Ang mga kasaysayan ka karakter nga amon ipalayag sa palatuntunan nga ini, bungang isip lamang sang tagsulat. Kung may magpariho man sa ngalan kag kasaysayan sa matuod nga kabuhi, ina, natabuan lang. Isa lang ang amon katuyuan, nga kamo mahatagan lang sang kalingawan. Timbangan sang Katarungan. Ang timbangan sang Katarungan, simbolo sang kamatuuran, alalangay, kag patas nga pagdumala sang kasuguan. Wala sang korupsyon, wala sang makawat, wala sang indi matarong nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang Katarungan sa kasaysayan. Animal ka, Jack. Gingapos mo ko sa nagatindong nga cross. Animal ka, Jack Balaan! Isa man ka pamilya sang demonyo ang nagkapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila palayas! Kapuy na ako sa kamo. Luya ko nang maglinog ang kabuhi ko. Pero mientras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglinog. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Jack Balaan, Birador, kaaway bala siya sa kasuguan o kung baganihan. Jack Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang MBC, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio. Karon sa kasugpon sa ikaduha nga bahin sa kabuhi ni Jack Balaan, Birador, diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ari na. Kompleto na initan na ninyo. Ang tanan-tanan na ini, attorney? Ako, pati mga salakyan. Pero ang isa ka salakyan, ginbilin ko para sa akon. Okay lang. No problem. Oo, imo na lang na, attorney. Bisa na mo na lang na ang bayad ko sa kabudlay mo. Natapos ko nang ginpaobra mo. Pwede na ninyo kami nga mabayaan sa pamilya ko. Kag hindi na ninyo kami pag-istorbo, ha? Abo! Hindi na kami pagsabara. Oo! Oo, attorney. Ate, sige, malakat na kami. Kung pwede lang ninyo, hindi na kita magkitain nga doon. Para, hindi na ako, para hindi ako mamalisyahan. Para nga hindi na ako mamalisyahan pa. No problem. Okay ganda, attorney. Bisal ako, hindi naman ako gusto nga magkita ay pataliwat. Isa pa, kapoy kagin sa trabaho mo, attorney. Gani dapat lang magpahuway ka na. Ha? Ano ba't po saligon sina? Haninyo? Ano nga pahuway, ha? Ano nga ba pahuway ako? Ha? Akwan? Oo. Tungod rapis sa rabala. Puwerteng pagpakabudlay mo sila yung mga nagliligan lang ang mga inadlaw. Dapat kid nga magpahuway ka, attorney. Masyong. Boss! Kapoy na si Torny. Ikaw nang bahala sa iya, ha? Papahuway na siya. Areglado, boss. Okay, very good. Ate, sige, attorney, ha? Malakata kami. Kag salamat, liwat. Sige. Ako, dalong ko galing sa lakyan ni Tita, attorney. Wow, sa wakas. Nakapahuway gid man ako sang halala ka sakay sa taxi. Kaya kapoy man eh. Ay, ang yabi gali, attorney? Ari,
Uy. Oh, salamat. Kuan na, liog na lagali kong sila sa bana mo nga naton salamat gid attorney, ha? Ako nang bahala magkambal sa inyo. Sige. Pasyong. Kaya na. Bato ng tarantado. Nagapanihul pa siya samtang nagapagwa din sa balay. Ay, Diyos ko. Kalain sa kubakubasan dugan ko. Ay, do kataas dungan sang tao nga to. Do demonyo siya. Do wala nagabatsyag kaluoy. Kag wala nagabatsyag sang kulpa. Oh, kanugon. Kanugon sa mga gamit. Kanugon sa balay. Pero wala ako sa mahimo. Madisgrasya gid ang pamilya ko kung hindi ko siya pagtumalo. Love, ito na sila. Nga gindalan lang duwata ka sa lakyan. Kakuan lang. Agin paggamit ko sa ila. May transaksyon kami nga sa Cebu. Mas maayo nga may salakyan sila. Pero, para ba lang nga mahapos sa ila ang pagkadto pa kari? Abi ko ni kung big time ang mga tao nga to. Ha? Kaya do katikalon. Bisan sa lakyan, wala siya. Ako, Kuan Lab. Madamo siya sang salakyan sa Davao. Kaya sa Manila. Pero wala niya madala. To hindi ko kusunadang hulag sa tao nga to, love. Do kriminal. Ha? Love. Papayin na lang sila. Hmm? Love. Ginakos mo ako. Palangga ko kamo sa mga anak ko, Love. Palangga ko gid kamo. Love, nano ka? Ano lang natabo si imo? Ha? Ha? Ay, wala. Ako sa na pala mga bata, Love, ha? Ato sa kwarto. Dili ka. Kantuan ta sila. Mahimos kita, Love. Mabakasyon na kita. Ha? Do kayo nalis ang desisyon mo. Ano ba lang natabo? Ay, wala. Wala sa natabo. Kuan inang... daw na-stress ako sang nagliligad nga mga inadlaw. Luyag ko nga mag-relax. Mabakasyon na kita sa Baguio, ha? Para magkapahuway ako. Sige. Okay, kung namusin ang gusto mo. Saan kita malakat? Subong, Love. Ha? Do kayo nali, ha? Sige lang. Pasugti lang mala ako, Love. Makuha ko sang ticket sa aeroplano. Karon sa gabi ang flight nga kuhaon ko. Para nga magkapanghimos kita sang aton mga dala. Ha, Love? Kataon sini nga salakyan bus ninyo. Natural! Sports car animasyon. Mali kayo. Ano man? Tapos ang kuno lang ni isang animal nga bugata. Gaga siya. Abi siguro may isahan niya ko. Abi kay gahuo lang ko sa mga ginapangambal niya. Okay na ako. Wala siya kabalo. Gagagata yung uto ko. Abi niya kung sino lang ang katubang niya. Wala pa niya magkilala kung sino sininyo, demonyo. Ha, boss? Correct! Manangag mo. Ay, Boss. ang duha mo gali ka pa kaysa din ah. Ito lang sila sa lugar ni Atornea. Ginabantayan nila ang hulag sa abogada. Abi siguro kung nung tatan ko siya. Wala mo ni siya sa nibala parte sa ako, masyo. Mas bila ko may himuon pa siya kontra sa ako. Kasi mas may pa nga madulak na nasa. Tumbawon siya, boss? Ano pa, Bi? Oh, Papahuwayon ta na siya. Wala naman siya sa mabulig sa ako eh. Pasyong, liability na siya subong. Oh, bigay-dugay ah. Sa Leomar, abot sila. Ang duwa nga ito, may buwi na manos na dayo nga trabaho dito sa Iloilo. Karon sa gabi, Masyong, biyayaan nyo nga bugata. Updado ako kapakaisa sa Leomar. Kagdulaan ninyo mga lahi sa mga manugtulto. Ha?
Okay, Na boss. traidor. Patyan nyo ang abogada. Nagwalagi ka mo sa ibilin sila, ha? Tanan sila, patya. Pati ng bata kagambala. Jack, doon ka padikit si akong si Muaw. Dito kita nagpungko sa tupad mo sa pag-prayer meeting ta. Aho. Siyang una nagbugno sa akon. Nangayo siya sang pasensya. Kag nangayo man ako sang pasensya sa iya kay nasakit ko siya. Okay na. Doon nagpino na ganing ulag eh. Din na sa huros-huros nga doon kabastos. Gani. Maayo man gani ah. Daw magliwat ang pamatasan niya bugoy. O man, sige siya upod-upod Bible study ka magbasa Biblia. Nagaliwat kitang gawi niya. Kabay pa bugoy. Ay Jack, nagambal kay naglisakon si Maning. Sino nga maning? Ang tagapiyak mo lang nga silda. Ano ko no? Ang balod ka no, kung pwede sila nga makasulod sa tribo balaan. Ha? Oo, Jack. 5 sila. Idol kanila mo. Kabalo sila siyang gawi mo diya sa sulod. Kag nabala nila yung inagyan mo. Hindi ko pa sila kilala bugoy. Hindi ko kabisado ang mga batasan nila. Basi kung hindi sila maayong ang mga tao. Wala problema, Jack. Bisa na ano man yung ugali nila. Kung ano man yung pamatasan nila. Basta makasulod sila sa tribo balaan. Nagaliwat mo. Now, nag-aayong batasan nila. Mabulayan na kita kung makasulod na sila bugoy. Basi kung pwerte na sila kasalawayon, kag magumba pangalan sang tribo. Tinanong yambal ko sila. Aha, panilagi lang anay batasan nila. Kag kung anong biyahe nila sang harap pa sila sa Guam. Kung daw okay man lang, pasudlon tayo. Mati sige, Jack. Abi mo, bugoy, Jack, kung ako lang pasugtan, luyag ko tani nga jutay lang kita. Basta suod lang gid kita kayo. Ilang daw mag-ululutod gid bala. Tadi mga 5 lang kita. Jack, hindi mo mapunggan ang mga upod ta. Nga mag-upod diya sa tribo. Nanamiyan sila si mo mo. Kita mo kung mag-istorya kita. Kung mag-meeting kita, gapamatik sila si mo. Kag ginasunod nila ako nanong yambal mo. Man-idol ka nila mo. Ako gani, idol ta ka. Harakan na ba Ay, na? dito na, Jack. Oo. Mag-aangit yung buhot ko si mo. Duutod na yung pagkabig ko si mo, Jack. Amo man ako bugoy. Kag salamat gid. Uy, si Mario nga kusinero, masugata to. Oh, Mar. Ano sudan ta sud to? Mumanyapon, Jack. Baboy nga pa. Bagyo. Ha? Langka naman nga utan. Pabakal ko sudan. Palutuon ta si Mayok para namit kaunta. Tembot si mo, Jack. Pila na kadlaw nga puro lang utan sudan te. Gani man. At agan ta ka kwarta bugoy ha. Pabakal ka baboy 2 ka kilo, ha? Ati o, Jack. Ara! Kompleto na na pa. Mga dokumento ina pa. Mga titulo sa mga propiedad ni Tita Priscilla. Nakuha mo? Ginhatag sang abogada? Ano kay napigawan ka sa akon pa eh. Anika, paano mo nakuha ini si iya, ha? Ninyo? Hindi naman mangkot pa. Ang importante nga ara na ho. Kompleto na yun na. Nasaylo na sa ngalan mo. Habe. Tanabon ko. Matuod no.
Pero sa ano niya napasaylo sa amo sini kadali? Madamo man siya sa kontak pa. Hasta sa Register of Deeds, may mga kontak na siya. Kapos lang siya sa bagimos ang tanan. Man kwartang ginapalakat siya pa eh. Sini ko nagit gani. Kag ba na gani kay naidiyahan mo pa nga babawi? Bawi? Ako pa. Ay, ninyo pa. Okay na na? Ha? Okay na, okay. Ate, kumbaga muna pwede ka nakapaulis na baw. Ako pabilin ako di. Posisyonan na mo ng mga propiedad danday Tita Priscilla kag Tito Benny. Okay. Mabalik lang ugali ako diri. Areglado pa. Diri ka ba lang tiner ninyo? Nami di. Maading lugar ngayon eh. Doon na panimawa ko na pa. Daw dirigid ako mangin bilyonaryo sa lugar kayo eh. O pa. Dirigay plasta lang ako gidarian. Sa pilakadlaw, isala ako sa labing manggaranon nga tao sa lugar kayo ni pa. Tuna pa. Kilalaon ako sa lugar nga ini. Mark my words. Mustada masyong? Ginasunod na mo ng salakyan nga ginsakyan sang pamilya ni Atorne. Very good. Ano pa lang nahulat nyo? Kung ginasunod nyo, banatin nyo na. Boss, mahulat lang kami sa Chimpo. Piraw namon sila sa lugar nga wala sang madamo nga tawo. Okay. Kamong bala, basta siguruhan nyo lang ha. Patay gid dapat sila tanan. Huwag ka sa ibilin nga buhi sila masyong ha? Okay, boss Ariglado Kung ba yung Chimpo pagaling ka mo? Abi, kuhaan nyo na lang na kwarta nga dala nila. Ha? Sigurado ako. Madamo sang balo ng abogada. Oo, boss. Sao namon. Very good. Sige masyong, bye. Malagyo ka. Ay. Abi, siguro ko kalikaw siya sa ako. Ay. Advance niya mag-isip at torne. Gapakadto ka pala sa ninyo, gapauli na. Ay, ang dasig mo, hinay pala na ninyo demonyo. Tinoy, samtang wala kami ni sir mo, kag ang kabataan sa balay, kamo na anay ni Lucille ang bahala sa balay, ha? Torne. Madulo mo na gani kami sa airport, diretso ka na pauli. Kag, agili, hindi mo paggamito ng salakyan kung wala ko sinisugo sa imo, ha? Oo, ma'am. Tanda yung ginambal ni ma'am mo sa imo, Piloy, ha? Oo, sir. Kag, aday ka. May ban nga gulpe lang nagdulog sa unata, sir. Dali, maprino ka. Oops. Nagabi po tahan sa ban nga nagdulog sa unan. Hindi. Ba? May mga armado ka tao, Rigwa. Hindi. Hindi. Hapak ka po! Hindi. Mga abiyan, sundan ninyo sa pagmamati ang ikaduhang nga bahin sang kabuhi ni Jack Balaan. Diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ginsulat ni Nonoy de la Cruz. Isa paginta produksyon sang DYEZ sa Bacolod. Aksyon Radio.